Dréimire. Roghnaíonn ceannasaí fhoireann. Cuirtear iad ina sí I líne, ag breathnú ar chéile, cos le cos, ag cinntiú go bhfuil na glúine ar fad ar an talamh, agus spás idir gach beirt. Tugtar uimhir the gach beirt. Nuair ghlaoitear the uimhir, is gá rith trí na cosa síos go bun na líne. Ritear ansin suas go barr na líne taobh amuigh den ghrúpa agus arás trí na cosa chuig do áit féin a rís. Cuirtear scór I rith an amuigh.